APHLC pen mas really kedo ponalong Raikom Saikhi tum ingtang kring pen kekhang dun. Non malom APHLC rachari asong tum pardun ron pen mas really kedo ponalong pinile thot setami rongkhang MEC constituency arlo Sadgaon ahawaralong setami sorkar kachari boma tumaphan tribal akhaya tumaphan nang kapanong pi article 244A implementation serak nang ji pa mas really kedo pon thualong Raikom Saikhi tum ingtang kring pen khang dun si Bangpli APHLC asong japo tumaphan Raikom Saikhi tum nep ingnang poncheklo. APHLC asong atum pen pinila bangso masreli kedo ponji polong halapur Raikom Saikhi tum kekhang dun jiaphan kanghong plenga hujje ai ka tharpen masreli chengchiang ko kethan ponke nilitum tribal akhaya tumaphan nang kapanong pipon article 244A implementation serak nang po phansi nilitum bangso masreli ke padoponlo. Bonta me halapur Raikom Saikhi tum pena bangke kaibong hele hai hoisi ka chewan bonta nilitum ke ingprim e hongnat ta chewan be pusi lamthi jai ponlo lapen halapum masreli ke dam boma hutsitame APHLC asong japo nawakanta kathar gulsan timung humber sing ronghang mohan teron kado kabe bangplia bangphu tuma phan Raikom Saikhi tum pen nep ingnang dun cheksi dongkamukam police outpost an pondetlo bonta me halapum masreli abangke Raikom Saikhi tum pen jong hele khangdon lapen pasik sakdun pusitame APHLC asong pen akache songa bangke aphiche roi pin pen chepa chunpon pamela lapen APHLC asong pen pinila bangso masreli kedo ponalong halapu soarlo atuma phansitame Raikom Saikhi tum pen kepisung dona puthak sitame ningkang samse alam soarlo atum pen lapusonalam thisi ningje ponlo lapen pini bangso masreli juderapi APHLC ame phuje ai kathar pen Karbiang long ara phan pherang ke thing no long pen ke than pon alam thinon ilitum arjupon sina Ninging samjin pensi la autonomous state kekhang akam la pensik sidul kapang tang akam nilitum dak klem lo Sadgaon dak rongkhang homosti nilitum aphan la BJP atum la armu okso tum han toisi magistrate tum han toisi nilium phanang pekhang dun lo hor pangri a police abang ta hor kangri atum si ni tum hanang toy no arlo so tum anda ing bay lak det lo latum ke chok chia kam klem lo arlo so police jewan sitap arlo so police bang et homvet hala pin so tum ing bay lak det lo arlo so tum phat la pen ni litum a benar taning sek dun pet lo amena thata sa lili baido pha lili baido phan sap lo la phan pe grab hit lo a sendel ta wung plot lo a sendel an ta ing sek lap lo la si Lili be pi phan body la son gibi lo anut ka prek aphanta hala Argentina mani ne tum phanta pisung lo la pen dak ke do amen nili chini un edet lo rani kropi la pen ke nang dimen ke sikadera pi atuma phan anta ing bailo saplo la tum phan police tum hor junsi lasi ne hor ki jun be ang nim plung kang jang ala hor ki jun la potsi ni tum la ke oppose lo ni tum protest lo la ni tum ke constitution ating ben si ke claim sita arnam hempuarnam nagerap dun penapot nili tum rally bang ta do thun det lo kalima kala lagi
Arnam hempuar nam hananong betelo nitum. Nitum pan. Ha? Mike anta, battery Mike anta pon et la polis atum. La pen bang trok sia pan ke arrest pen pon det lu. Non, dong ka